barasiahan sarumah. Eh, kumuah. Iyo. Juli kan barasiahan rumah, barasiahan sarok tu yo kumuah tangan. Ndak pai barolek. Barolek, siapo barolek? Anak Siti Wonda barolek. Anak ado nyo undang den deh. Indak nyo undang deh. Indak. Jadi pai barolek ko ah. Di, godang-godang umi kau leh. Iyo, rancak anak ni. Di panek-panek tangan den ni urian ciek. Dan aku mau urian. Ih, godang-godang umi ko mah, den takuik manculik-culik umi godang ni, beko ilang nak takau dek den, den jan urian jo den leh, beko ilang. Takuik den. Iyolah ni. Pai lu yo ni. Iyo. Assalamualaikum. Balagak tu sajo deh. Iyo. Assalamualaikum, imitasi malagak lah ko. Eh, buruak godang. Imitasi malagak satinggi langik. Eh, tenolah nan kayo deh. Kamano lo kok leh deh? Nasib tu dek Sencuik tu kan, eh. Ni telepon Sencuik dulu ko yo. Eh, bobok ni. Eh, krrrr. Tibo lu tu samba nan ayam ge dak mau ditangkok, ka manjumbuli samba awak ngan. Krrrr. Ni, ngapo dah? Eh? Ndak ado dah. Ko ah, manggi ayam, ka bali samba, oto samba. Ndak bali samba, ko ilo tadi lagi, eh? Itulah. Dah, eh, cari dah. Rancak mah. Iyolah, mah. Eh, jan dikakok lu lah. Eh, rusak beko di. Baapo deh? Eh, jan dikakok deh. Ndak bisa dikakok dek urang miskin, miskin tu doh. Siang tu, eh. Ndak bisa doh, rusak beko. Coliak lah. Idak nan iyo doh, ndak. Iyolah. Iyolah, pai dulu deh. Iyo. Eh, udang umi. Umi. Agak ka den, jadi mansek. Dah. Ha. Tabaliak baju dang, eh. Eh, caliak aia deh. Oh, caliak aia. Aia baliak duit. Den ka mintak piti nyo dah. Tadi rencana ka bali apo deh? Ka bali samba, sudah tu ka bali ome. Eh, piti deh. Iyo. Iyo. Iko mambali ome ndak cukuik den dah, ndak cukuik dah, ambiak lah ka Uda, liek ko ah. 3 juta, 4 juta, dak ado baju lah tabaliak ah. Pokoknyo Uda cari piti kalian-kalian siko, Uda pinjam ka Uda banga ge. Uda manjua durian tadi pagi, ma piti, eh? Alunyo panek toke daro. Ah, jopuik kini, jopuik kini. Eh. Jopuik kini. Eh. Makasih dah. Jangan biak ka Uda. Ni. Ih, lah sakali sanamo. Dokek ndak nampak, di jauahan ndak leh deh. Yuda, tolong ambiak kacamata Amak tu, Bondu, Yuda. Apo namo deh? Apo? Anu lah si, anu. Gadih! Gadih! Hui! Siapo deh? Eh, kau kan. Iyo, apo kaba? Eh, ompek mato. Eh, iyo, kalau mancari nomor si Encuik, ah, nak lah, nak sobok nomor. Diri kau nelpon inyo. Eh, kau, ado si Bukua tibo ka rumah kau tadi. Iyo, tibo je ka rumah den, eh. Malah angkak itu nomor ka den, dek ko, ah. Mangkik kalang den, eh. Entah iyo, awak ndak baome ko, apo dek ko, laki den, dek ko, jo tambah ome dek ko. Tapi ado pernah yo magian den, mambolian den ome dek ko, deh. Laki den lain dah manjua durian tadi tu, den mintak piti beko siang lah kecek, eh. Iyo, janjian, eh. Beko-beko nyo ka den lah. Ah, angek nah, Tek. Cak itu je ka den. Iyo, dek ko lagi kibe-kibe ni, den. Padan tali ome, tali palsu, tali imitasi, ge. Iyo, oke, deh, deh. Den lah, den jangan sampai Sencuik. Aso den iyo mah tu, mah aku den telepon Sencuik. Tu lah, aku cari aku Sencuik, aku cari nampak dek mako den. Kau lah, dah. Itu lah nak nampak bona dek ko. Iko lah. Telepon lah. Oh, bela ado pulsa. Apo kecek? Alan, cuy. Ari mano kau? Oh, iyo, kadang lagi Jessica, nah, antah ngapo kok Jessica tibo lo ka rumah den, ko ngapo kok lah. Ai, ko ado nan kecek ka ko, Ciek. Eh, ado tibo si Bogok ka ko tadi. Hah? Lai? Ado tibo. Iyo lah, iyo lah, tibo deh. Memang lagak sini kau. Memang lagak sajo nyo kawak nak. Eh, iyo, nyo kibe-kibe lo dek ko, Umi Godang tu ka kami tadi neh. Eh, tondolan nan kayo, kecek nan Umi, tali, tali, liak ori, tali rancak, betasi ta kini kana. Ayo, ta, den kecek ka ko, Ciek. Kalau rancak nak, ah, urang-urang mode itu tu, wah, korojoan se no, moi, dia ndak kapok sajo. Sudah mangkorek, sudah mangkorek. Kok korojoan? Sudah mangkorek. Apo korojoan? Ai, ndek tu deh, beko korojoan nak, ah, sudah mangkorek beko. Ayo beko, ko SMS, SMS deh beko deh, ko bapo-baponyo. Ko di mano kini? Hah? Manyosah? Ayo, ayo. Ah, lah, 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 lah. Sudah mangkorek dah ka rumah ko deh. Deh. Salam. Mano kok manyosah, tang aia, Tan? Ih, tadi, tadi, tadi soji, tadi mano manyosah kok deh. Tok apo carito leh? Tok apo cak sikan deh? Eh, sikan kau deh kecek den pan. Cok lah kau gunjiang kan? Eh, ih, ndak namuah kawan dokek kau gunjiang-gunjiangan dek kau deh. Kok iyo ni? Ih, ndak kawan dokek kau digunjiang-gunjiang tu ndak mungkin deh, nak. Iyo, lu picayo lah je kau ya. Indak, eh. Si Bogok tu baa apo dek kau korojoan sae? Ayo, korojoan sae samo. Ah, jadi beko, ko bapo-bapo den SMS ko, den telepon se ko beko, baa apo korojoan beko. Den lomel den. Iyo, iyo, iyo. Soleh den. Atau pituruik kini ngapo lah nuruiknyo dah. Iyo. Baa apo cak, eh? Entah. Ndak usah lah turuik. Ah, pinjam den ka siko tadi ka Mapong, ah. Ngapo? Pinjam bawang. Bawang den ni mau enceh, tingga lenye. Eh, dak ado nan kau tanam-tanam, dak ado lah. Dak ado lah, nyo kokek dek ayam. Dak ado nan bawang dek ayam, ni banyak di siko. Nyo kokek dek ayam, dak boleh cari. Konai lah dek kau ape? Ayam japong. Kan dek itulah dek kau. Lah, ya, ayam, ayam urang di baru ni, kau minta lah 10 juta. Boleh komen. Iyo, boleh komen. Boleh, boleh, boleh. Lah, ado, boleh. Bawang dan lah. Ya lah. Yo. Yo, bawang dan ado bawang. Tidak ado li bawang enceh, bawang tu masak lah beko sonjo ado lah. Iyo, ado tambah lah. Macam masak. Boleh lah. Yo. Assalamualaikum. Salam. Ah, cari piti dulu. Eh, tak boleh ambil. Aduh, aduh. Yo. Masuk. Eh, ni. Oh, ya, ha, eh. Mangas ko dek, eh? Panik adanya ini. Panik ah, dang. Bini mintak bali ame lah. Lagi samuak, eh. Ado baliak jua durian nang. Cek jua durian urang toke tu ndak lamo nang piti tu. Bara? Yo, siang lo cek. Kiro tibo di rumah ari nah, bini ni mintak piti untuak bali ame lah. Kan itu dari mano lah nyo, biaso nak mintak-mintak ame nyo dah nak. Dek itulah, den heran lagi ni. Kok mintak ame nyo hari ni? Itulah, siapo nan kayo bini? Ah, mintak, mintak piti ka siapo lah? Si Bogok lah. Bogok. Yo. Banyak ame deh. Piti mungkin lah ado lah. Piti? Yo. Ah, piti surang anak. Jan pitinyo tu. Ndak ado. Bisuak pakai piti ang lo mangganti pitinyo. Kan ang jua durian kini dah. Ado siang beko cek toke tu. Iyo, pakai piti ang lo, pinjam pitinyo lo. Iko lah tagadai dang, apo den gadai dang. Ndak cukuik cek deh. Barapo ame kok lah guno deh. Lah, tanyolah si Bogok tu lah. Hah? Kalau sobok nyo kan? Eh, kadang jua durian. Ini bagai-bagai tu. Ini mintak ame nah. Ado dalam rumah tu mah. Ini lah buka tu ah. Ini lah buka ah. Pintu. Pintu tutuik dang. Lain. Mano lu lain dah. Tutuik pintu dang. Ha. Ah, tutuik rumah ya. Tutuik rumah aja. Mahal eh. Tutuik tu ah. Bungkus tu dak. Kau ni katibo eh. Dia lah buka. Dia buka. Pintu tutuik lah. Jendela kaco tutuik. Bungkus. Bungkus. Bulek tu, bulek tu. Wah, tulek tu. Tulek tu, tulek. Ah, apo ah? Bulek ah. Tulek ah. Lamo ko bajalan eh. Malanggak ni dah. Kok? Kok? Hah? Ko ado saketek ah. Manga ko? Jalan pitih. Eh, ko ado pitih agak saketek ko. Yo, aku minjam pitih ah. Minjam pitih? Yo. Pinjam pitih lo kalian. Kalian banseknyo. Karajo kalian tu makan, manciang, lalok, makan, manciang, lalok. Itu nyo jua ka kalian bayia pitih den. Sa nak muncuang agak. Begitu ya. Lah, ma nak duduk? Awak banseknyo. Tu. Malu macam ai. Cilok, cilok amir malam. Nah. Tapi kita kabar deh. Dah. Nah. Mak, Mak. Ayo, banyak durian di teh, Mak. Banyak-banyak, tapi ndak untuk awak banyak lah. Untuk urang. Untuk Korea san banyak. Untuk Korea. Karo. Tapi dek karo lah, Mak. Manggi lai banyak musim ni. Lai banyak apo? Baa apo lah, Pak? Telepon Panjul ya, Pak. Siap Panjul ya. Halo. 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 Ma, Jul? Ado di rumah. Ah, marilah, den ka kadai Tonek kini ah. Ka kadai Tonek? Ya. Ah, yo. Tunggu siko ah. Ah. Ah, tunggu, tunggu di situ deh. Ade, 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 ade. Ade. Tu. Ado, iyo, di. Di, iyo. Kopi ya, Pak. Iyo. Eh, kami, Pak. Eh, tibo mah. Lamo nunggu. Iyo, pandai. Eh, lumayan lah. Labiah goreng dak apak-apak tu doh. Iyo, Pak, oh, baliak karajo, Pak. Reno tu doh, Pak. Tangah angek paneh tadi, sawah liek na bapangkua. Iyo, iyo. Jadi dak lah ado ujan-ujan ya, Pak. Iyo, parah kini. Di kampuang tu lah mode kini. Iyo, iyo. Kau nan garang mangkua. Putiah rambuik dia nyo, Pak. Ado pandai, ya. Siang malam mangkua. Jadi, buka. Iyo, iyo. Eh, Pak, dulu, Pak, dulu, Pak. Pak. Iyo, hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ka rumah den se lalu. Tunggu se si Gadi di siko. Nyo kan nyo ka dangau tadi dulu. Ndak lamo nyo dah. Nyo ndak ado ka Soji tadi. Eh, iyo, nyo nyimpang ka dalam, ya. Di pintu, di pintu. Iyo. Di mana? Dari dalam kotak. Oh, sudah boleh. Oh, buek, Pak. Baca dulu, kejar, kejar, kejar. Ya Allah. Amin, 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 amin. Masih gadih, masih gadih. Iko den, masih gadih. Ado tapi banyak lagi si Bogor. Tapi iko di tampek kau di Iyo, anak den ado di rumah tu, den babodak se dulu. Capek di rumah tu, capek lah. Cari karajo. Bogor badan den nanti. Capek lah masuk ka rumah den. Nampak lah dong, nampak. Capek lah. Eh, kau jadi. Ya. Bunyi anjiang. Sakik dia bapobek tapi. Pijak. Mana si, mana si apa dia? Eh, dia di mana? Hah? Mano rumah si Bogok dia? Itu ah, simpang dah. Pek posko KKN potang. Iyo. Di sinan. Nyo kan anak siapo dia? Anak siapo? Oh, anak si Emi dia, dah. Ah, iyo, anak si Emi. Apo, kan? Apo basarok, kan? Apo ni? Kau dah bawa komen tadi? Kau dah ikut tali pocong dah, deh. Ih, putih tali pocong, eh. Jak, jak, jak. Di tangan, di tangan den. Bajalan, jalan. Awak cari Umi dalam kasua. Mana ado kasua? Nyo lah lolok ni, di mano nyo latak Umi? Bilang urang-urang tadi. Awak cari di tingkok ado Honda. Yo, Dok. Lah, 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 lah. Ndak bisa tagak, ado tolong, Cik. Awak cari samo kuat di tingkok ado. Deno kecek anjiang. Indak, aku pacokak lah kalian. Bunyi tingkok. Bunyi tingkok. Mangku rumah. Sakik badan den, ah. Mangapo den tadi, yo? Weh. Ko kain sampiang Uni Gading, ah. Weh, inyo nan marajo Uni. Ah, ado si Ancuik rumah. Cuik! Eh, Cuik! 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 Ah, panciang. Oh, cakap lah, lah. Iyo, apo? Sumpah lah, manyasal lah. Aia lah mati lah. Deh, baa apo carito? Apo, kok den alun ado, den bajago lah. Codiak lah rakang. Iyo, tadi pagi lo nyosah, kiro ado lah sungguk godang lai. Eh, den alun ado nyosah. Tu siapo lo den ka nyosah beko? Mati aia beko. Iyo, mati dek ah. Patang aia se lah nyosah sanak. Eh, mano kau, Gak? Sampai sakali. Sampai sakali. Sampai sakali, sakali. Lewat jalan motor sana sampai. Ayo, kau. Capek, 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 capek. Capek lah. Ayo, tolong. Kemana? Di situ lah. Ayo, ayo, ayo. Bunda, bunda, bunda. Gadi! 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 Apo? Si Bogo kamari. Si Bogo. Mambawa sampiang au. Sampiang den, sampiang den. Iyo, nah. Bawa telah. Ni, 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 tadi. Gadi! Mano pacar Gadi? Woi, Gadi! Manga kalian siko, capek kalian tibo siko. Woi, Gadi! Kau pai ka rumah den ka patang nak? Ndak ado den lah. Ko sampiang kau nampak di den. Kau memang den, sudah punyo sampiang model tu dah, kau ndak ado den lah. Eh, jadi nak kena. Ka patang nyo manyapu ko di situ, ko pakai sampiang ko, ko. Indak ado den deh. Ko pakai ka siko dak? Indak ado den deh, mungkin. Ko pai ka rumah den patang ko cilok ame den nak. Mano lah den mancilok ame kau, ndak ado deh, kecek den indak ado deh. Ko nak pai ka rumah den ka patang nak? Indak ado den deh, indak ado den deh. Iko sampiang kau ko ah. Iyo kan banyak urang lain makai sampiang, ndak den sahaja surang deh meh. Indak ado deh kecek den, indak ado deh kecek den. Cilok ame den ka patang, ko sampiang kau, ko sampiang kau ko ah. Iyo kan banyak urang makai sampiang, ndak den surang deh meh. Ko ka sampiang kau, ko jaleh sampiang kau, ko makai iko ka patang nampak den deh. Eh, den nak den sae, den urang ko iyo leh ah. Ndak, ko jaleh sampiang den, sampiang. Iyo ndak den sae potang den urang ko iyo lo, den nak. Ayo kan, ngaku jujur kan, ko manakuik den ka rumah patang kan. Kalian pai manakuik den ka patang kan. Iyo kau sombong bona, tukang dagang-dagang kau. Kan iyo tu. Kini ndak baiko doh. Kalian pai jo den batigo, atau nak den kaduan kalian ka Pak Wali? Ih, jan, Bu. Ndak, den kaduan, den kaduan, den kaduan. Pai ndak? Pai ndak? Pai ndak? Dah den kaduan. Tunggu lu. Copek lah. Copek lah saketek. Mari kalian. Baris ko. Baris ko. Baris. Baris copek. Den kaduan ka Pak Wali kini. Nuruik se lah. Copek. Copek lah ka dia. Iyo, kami dak ado salah deh. Dak ado lah. Baris se lah, nuruik se lah. Kau tadi apo ah? Pacik tu ah, sambuang ka situ ah. Sambuangan lah. Wah, kobek lah surang. Sambuik ko lakang ah. Ya. Ko mano ujuang ko ah? Iyo, moo lah kami, moo lah kami. Kami ndak niat mancilok dah. Ndak ado kami niat mancilok. Kok mancilok, yo, kau tu sombong bona. Kalian pakai je lah deh, ome deh. Ndak ado doh. Itu tu kanai mental den dek kalian mah, den kaduan kalian ka Pak Wali kanai kalian mah. Yo, jan. Den usia kalian dari kampuang. Ha. Lah den kecek kau. Cubo lah dek kalian di siko. Tahu kalian nak di siko ko angker banyak kuburan lah, banyak urang nan kanai siko dek kalian nak. Udah. Udah. Udah.